Cuando presentan un DNU, el desafío que le proponen al Congreso de la Nación es todo o nada. Y lo que tenemos que evaluar de ese todo o nada es qué cosas nosotros realmente vamos a acompañar con convicción y qué cosas podríamos mejorar. Lo que nosotros estamos proponiendo hacia dentro del bloque, desde el partido, lo habrán escuchado ya al presidente de nuestro partido, es estudiar con profundidad cada una de las medidas. Son unas medidas muy amplias, muy profundas y que merecen principalmente, teniendo en cuenta la integridad, la transparencia y por sobre todas las cosas, cuidar a la sociedad argentina, que esto no empeore la situación que ya tiene. A mí me hace ruido lo que leo y que estudié. Estoy entrando a estudiar el decreto que ayer a las 9 de la noche y que venimos esperando de hace 2 semanas presentó el presidente de la Nación. Ahora me voy a poner a estudiar, nos vamos a poner a conversar con todos los integrantes del bloque y vamos a salir con una posición unificada. Hay propuestas que son interesantes, que las vemos con buen agrado, hay otras que tenemos que resolver y vigilar cómo se garantiza justamente la seguridad jurídica y los derechos de todos los ciudadanos.